Ministériu Saúde sei aplika multa ba kios no loja ne'ebé fa'an ai-moruk la iha lisensa no la preenxe rekizitu. Inspetór Jerál Ministériu Saúde, Horácio Fernandes Ribeiro, husu ba kios no loja na'in sira tenke preenxe kondisaun no rekizitu sira molok fa'an ai-moruk, tanba bainhira la kumpre maka sei prende no aplika multa. Ha'u hakarak dehan katak iha Timor ne'e labele iha kios, iha loja ida fa'an ai-moruk medikamentu. Sé mak hakarak fa'an, ne'e sidadaun sira-nia direitu, mas tenke mai husu lisensa iha Ministériu Saúde para sira bele hetan lisensa maka fa'an para ai-moruk ne'ebé sira fa'an iha sira-nia loja ka sira-nia apotik ne'e, tuir duni standar ne'e fó rezultadu ne'ebé di'ak ba ita-nia konsumidór sira. Kuandu ami halo inspesaun maka hetan iha loja, iha kios, automatikamente ami prende. Ami prende, ami foti tiha kedas, fó tempu ba sira fulan tolu to'o fulan neen, para sira halo lisensa, para fa'an. Se to'o liu ona fulan tolu to'o fulan neen sira la mai ona, ai-moruk ne'e ami tama ona ba destruisaun. Ekipa inspesaun. Iha gabinete inspesaun ne'e iha departamentu tolu, departamentu inspesaun rasik, departamentu dixiplina, no departamentu auditoria, ne'ebé servisu ne'e labele departamentu hotu ne'e, tolu ne'e sai hotu dala ida iha fulan ida. Ne'ebé fahe malu, departamentu ida halo nia servisu semana ida, depois departamentu seluk, lalu fali, depois sira troka malu, haree tuir rekursu ne'ebé ke ita iha. Tantu rekursu osan, rekursu transporte ne'ebé apoiu mai gabinete. Hotu ita konsege prende ai-moruk lubun ida, maibé iha Dezembru liubá, ita destrui tiha ona. Kona-ba selu multa, ha'u labele deskreve nia montante, tanba montante ne'e só ha'u haree iha dadus, só se ha'u ko'alia de'it sala tiha. Ne'ebé, la'o mai husi 2024 ne'e iha, 2025 mós iha, ita prende hela husi loja balu, kios balu, agora daudaun ita tau hela iha armazén, tanba sira-nia prazu liu ona fulan tolu, entaun ita notifika sira, se karik sira la posivel ona loke sira-nia lisensa, sira-nia ai-moruk ne'e, medikamentu ne'e, ita sei tama ba destruisaun. Tuir Dekretu-Lei númeru 2/2015, sita katak sidadaun ne'ebé maka hakarak fa'an ai-moruk tenke hetan lisensa ba negósiu, preenxe rekizitu husi Ministériu Saúde, no iha médiku konsulta ba pasiente nia moras. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.